וואס איז די תירוץ? דא איז די פייג אליין, דא איז די שקדים אליין, עס איז נישט געווען די ראוי לאכילה, יעצט ווערט עס ראוי לאכילה מאכן ביידע די תירוץ איז דא איז די עיקר פירות, דארט אפילו עס איז א פירי, אבער עס איז נישט די עיקר פירי, עס דארף זיין נאר א קערנדל, כ'מאך טאקע די בורא פרי עץ, עס איז טאקע א חלק פון די פירי, אבער נישט די עיקר פון די פירי, ממילא דא זעט מען עפעס א חילוק, די פירי, עצם פירי, עצם א פירי, די עיקר א פירי, איז א מסקן ווערט עס א ווייץ, אבער די זאך וואס איז א חלק פון די פירי, נישט די עיקר א פירי, די קערנדל, אפילו עס איז אויך א חלק פון די פירי, אבער דא אז ס'איז נישט ראוי לאכילה און דו מאכסט מסקן בלייבט עס א שהכל. דאס איז חלק פון די פאזל. יעצט לאמיר צוריק גיין צו די דריטע חלק פון די פאזל. וואס איז די הלכה א עפל וואס איז נאכנישט געצייטיגט, ס'איז נאך זייער זייער קליין, עס איז שוין ראוי לאכילה לדעת חק, וואס הלכה מאכט מען אויף דעם? וואס האלט די מחבר? עץ. א ווייץ. אבער טאמער ס'איז אינגאנצן נישט ראוי לאכילה, ס'איז אזוי ביטער, אויך גארנישט. מסקן. עץ איז ווייץ. נער מחלוקת געווען. מחלוקת געווען. וואס איז די מחלוקת? איז די עוללות אפרים האלט, דאס איז דאך די פירי. סאו איז עס דומה צו גרעינים אדער צו דומה צו שקדים? שקדים. האט ער פארשטאנען דומה צו שקדים. מ'רעדט דאך דא פון די פירי, מ'רעדט נישט דא פון די קערנדל פון די פירי. די פירי אליין, אז ס'איז נישט ראוי לאכילה אבער דו מאכסט א פאטענט ס'ווערט ראוי לאכילה, ווערט עס א העץ. אבער די משנה ברורה האט נישט אזוי גע'פסק'נט. די משנה ברורה זאגט, דעם וואס איך זאג אז די פירי אליין מיינט די פירי אויב ס'איז שוין געצייטיגטע פירי, שקדים המרה רעדט מען דאך ווען ס'איז גדולים. אבער אויב ס'איז נאך א, די סיבה.